Hambai jota bayab sungno mo koile hinke kebo kai jagai thangka hamjak thangka bini bwsaini phaisinggo hinke bo aingo thangi panchayeto mungti sana nango bini ration card khaina bagai apurwa panchayat ni transfer certificate talangna bagai baba haike koile sinai panchayat block ni bisingo video ni bisingo tongo kaisa block ni bisingo kabangma panchayat tongo hinke sanga bo panchayat rina phano video ni mungnya masiyo kaisa full form sike bele naithogo abon bagai ni sike or shortcut siyawi to the block development officer Hezamara RD block Hezamara West Tripura ok bottom hinke panchayat transfer certificate talangna ni bagai koilai eba koimung blai borom ganang sakra juk borom ya pharai sajago ang ya piri de borma eba jomatiya norme musukti title idi Hezamara panchayat ni bisingo khobjak eba klaijak eba tongjanai khoroksa luku ang taklai bisini talumai ni talumai kaisa talni mu abnoro slaina hadi bo salo kaijak dongor kamini de patisa panchayat ni abnoro kami e panchayat slaina hadi bisingo khobjak korbuk RD block abnoro slaina hadi norok borok kaijagi thang bo panchayat thang norok ni mu tisana mu song kaijagi thangka ang tabuk sarkar ni sepsap manani bagai kaijak phaimani panchayat ani mungti sana nang tongkha aboni bagai borom ganang sakra jutno ang koijao ani nangmani ano panchayat transfer certificate rihorna bagai koinene ni bisingti ang khakao te khatungo ani sakani khursa jak swijak rokno naijomui eba setroi eba jai khe nai borom ganang sakra jut ani koilaino khabai khubai khe yasagai ani panchayat transfer certificate kisa dakti khe ano rihorna ungjathung eba ungthung ora ungjathung hoine tep to khom gai khnatogo naithogo hambaya phadai koinani mung ora hongkai saini mung bo koinai o kajak thanai bo application ni nai koimung ni nai hinke ora saini mung bin bo saini mung bo nai hongkai nikuma bini bo boro tong re nai hingkoro je kormopali be rijak abna norong ni nangmani bisingti khaye narong nangmani haikaye narabon slaina hadi hingkai hamba bayab rok jotono narok te bobo hai koimung rok seina bagai ringyang tong wanai tong ano sadi anga bai video snamnai andarono ani baithingni bukhaktei je mansak chubana bagai sai tongnai haino hai hamba jotono